Ini jam 2. Ini jam 2. Kelihatan itu jalan yang lama, di. Itu yang anu, lulus.